بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi, بإذن الله تعالى, d dders wis 14 deg ddurus deg usruri n wawal n Sidi Ṛebbi Ɛezza wa Jalla, ufi neḥbes uqbel Remḍan. Qbel nexdem sensla n ddurus n Remḍan, am akken i d-nenna fell-asen. Neḥbes di laya tis 46 di surat Lbaqara. Akka, asma akka yis. Donc, neḥbes di laya tis 46 di surat Lbaqara. Newwi-d deg-s 14, 13 n ddurus deg usruri n wawal n Sidi Ṛebbi. Ɛumuman, nettawi-d snat snat n layat chaque ass n lḥedd. Donc, newweḍ-d ar wawal n Sidi Ṛebbi i d-ihḍer ɣef tẓallit. Ihḍer-aɣ-id ɣef nniɛam-nni n Bani Isṛayil. Wa ɛlikum ssalam. Dɣa yenna-d ɣef tẓallit i d-ihḍer Sidi Ṛebbi Ɛezza wa Jalla, iger-d tiɣri i lmumnin yettamnen s Ṛebbi d Nnbi, yenna-d: "وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين." Yenna-d, ilaq ad tqumem ṣṣlat, yeɛni ad tbeddem ɣer tẓallit, mačči ad tẓallem taẓallit weḥd-s, ibeddi ɣer tẓallit weḥd-s, wa d wayen yeqqnen ɣer tẓallit, yeɛni اركعوا مع الراكعين. Tirza, dagi ma yella yebɣa ad d-issebgen lbeɛḍ n temsal, yebɣa ad d-issebgen belli taẓallit weḥd-k akked tẓallit di lǧemaɛa neɣ di lǧameɛ mačči kif kif. Ɣef wayagi yefka-d lameṛ nniḍen, yenna-d: "اركعوا مع الراكعين." Yeɛni ẓẓallet akked lɛibad, ur ttḥeggifet ara iman-nwen deg yexxamen kan, neɣ yal yiwen kan ad iẓẓal iman-is, axaṭer Ṛebbi Ɛezza wa Jalla yefka-d lameṛ i wakken ad yili lǧameɛ, i wakken ad tili tẓallit n lǧemaɛa, ama yiwen weḥd-s, ama di lǧameɛ, ama di lebḥer, ama di ssuq, ama anda yebɣu yili, tezmer lǧemaɛa-nni i wakken ad ẓẓallen ṣṣalat lǧamaɛa-nsen. Deg Iɛeẓẓugen kif kif, ma ẓẓul di Friḥa kif kif. Axaṭer Lqur'an acu d-yenna Ṛebbi ɛezza wa jella, yenna-d: "فأينما تولوا فثم وجه الله". Anda terram, rret ar lqebla. Anda terram, atan din wudem n Ṛebbi. Am akken ad d-nini s teqbaylit, anda teddiḍ yella Ṛebbi. Deg tirsatin yella Ṛebbi, deg Iɛeẓẓugen yella Ṛebbi, deg uxxam-ik yella Ṛebbi, deg lǧameɛ yella Ṛebbi, deg tḥanut-ik yella Ṛebbi. Donc Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, deg wul n lmumen ur yettruḥ ara, ur yetteffeɣ ara, ur t-itett ara, xas iɣfel s yirda. Yerna acu d-yenna Ṛebbi ɛezza wa jella ɣef rendez-vous-agi, f le plus important, ɣef tẓallit-agi yellan tesɛa ahemmiya meqqret. Mačči d awal kan, yeɛni taẓallit ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, d nettat ay d ṣṣeḥ di ddin, d nettat ay d ṣṣeḥ gar la relation n bnadem akked Ṛebbi, d Ṛebbi lɛalamin. Yenna-d: "الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم". Atan ad myagaren akked Ṛebbi. يظنون yeɛni متيقنون. D acu d lɛeks n ḍḍenn? D lwehm. Lwehm d win yettwehhimen iman-is am akken twehhimen kra n waytmaten-nneɣ di tcerɛit nniḍen, umnen s Ṛebbi am akken deg-s tlata iṛebbiten. Ineṣraniyen ttamnen s Ṛebbi d tlata iṛebbiten, ur uminen ara s yizdiwen. Mbeɛd yetwehhem, mačči d ccek. Mi ara k-id-iniɣ d acu d ḍḍenn, mi ara k-id-iniɣ a lukan ad tṣubbeḍ tura ɣer Tizi Wezzu, atan yella ufu barrage dihin, ad k-glisin, ad k-kksen iṣurdiyen-ik, neɣ ahat ad k-nɣen. Ad tṣubbeḍ neɣ ad tṣubbeḍ ara? Mi ara yeffeɣ wawal, xas d lekdeb, yeffeɣ wawal belli lukan ad nṣubb ɣer Tizi Wezzu, ad taweḍ ɣer Tamda neɣ ɣer Wad Ɛisi, ad d-tafeḍ yella ufu barrage din. Ttɛerrin lɛibad-nni ad tɛeddin fell-asen. لا إله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Ihi nḥess ay atmaten ɣer lmital i d-newwi akked timlilit d Ṛebbi Ǧalla Ǧalaluhu. Nenna-d yefka-yaɣ-d lɛibra ɣef Banu Isṛayil. Banu Isṛayil-agi inɛem-d fell-asen Sidi Ṛebbi i kra n nniɛam, mačči d ayen nezmer ad d-nebder. Kra n nniɛam ɛaǧiba wa ɣariba. Au point, inezzel-asen-d neɣ issers-asen-d lmayda di lǧennet. Lmayda deg yigenwan, ṣubben-tt-id lmalayka s ddeɛwa n Nnbi Ɛisa ɛalayhi ssalam. Ṛebbi ibder-aɣ-t-id di surat Lmaida, yenna-d, nnan-as Banu Isṛayil-agi i Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam: ادع ربك ينزل علينا مائدة من السماء تكون لنا D netta i iḥermen iman-is, mačči d Ṛebbi i t-iḥermen deg yiman-is. Ok, ihi, nenna-d aytmaten, bima annahu Sidi Ṛebbi jalla jalaluhu yefka-yaɣ-id, yebder-aɣ-id silsila min nniɛam-agi i d-inɛem ɣef Banu Isṛayil, mmugren s lekfer, بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار, iweɛɛed-iten Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla di axir aya, جهنم يصلونها وبئس القرار. Ma d-nemmeslay akkagi ɣef rendez-vous-agi akked Ṛebbi ɛezza wa jalla. Am wakken ara d-nini tura aytmaten, timlilit d Ṛebbi akked timlilit d lfeɛl-ik. Nenna-d belli imdanen akk ḥṣan belli timlilit d Ṛebbi d ulabud. Yeɛni timlilit akked lfeɛl-nneɣ d ulabud. Ass-a neɣ azekka, yettraǧu-yaɣ. Donc lmut tettraǧu-yaɣ. Neẓra akk belli ad nemmet. Nettruḥu kan s nnuba, ass-agi d nekkini, azekka d keččini, seld azekka d wayeḍ. U nettwali-tt بأم أعيننا ṣṣbeḥ meddi. Nettwali-tt akkagi,